asar lo, lapen Sixth Schedule aron ateng pen abangke, paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen abangke itum election ka-conduct-ji aron lapen separate voter list kasemarji ajakong do. Laso ateng pensi itum rat aphan thanlo je, kengsang a-voter list kangthan, longle patta kangthan, pu ke lake itum ningje bomlo itum asar ta de. Ningjelo de. Lasi laso alam ningjeje det nangji, lapen osomar kachinine netum aphan anta Sixth Schedule ajakong alam thanthe det nangji pusi labangso case itum aphan nangpilo. Amar padumai kopilo. Ningkan 2017 aningkan Guwahati High Court pensi APHLC atum abangke order chevan-etlo je nangtum kengsang atum aphan voter list kethan lapen nanglethang inglong aso det voter list chesemar noi pu a-order kelong-etlo. Amatsi ladak men court along langlo, lahai pen langlo, a-case abangke non abangke ilitum haidet. Lasi dak toklo jo lake State Government versus Bikram Hanse. Labangso case lake ilitum la voter list kangthan alam ningje ri pu case abangke non abangke ilitum haijudet. Abu. Lason dak si neliphan nangbor-ilo. Ilitum asar ajakong pabop nang amatsi neliphan nangbor-ilo. Lason dak si Angtong Ingti akehai aphan abangke nanghu sumeme ako. Angtong Ingti aphan abangke ni 40 jail hehet kangsam pen damchok. Jongsi Angtong Ingti alangliphan lapuson FIR do, charge sheet copy do, lapuson te ilitum lake kopine akechokche do pensi keneplo, ilitum matha meme. Sita non abangke, a-case abangke, mo pen non mo hejong ni nangthan, ilitum asar J I Kathar pen metheng kom kedeng. Halabangso sar aphansi a-case abangke do, kenep damthu abangke, Angtong Ingti Kathar aphan. Roland Martin lo di lake. Lasi nelitum choningri, Angtong Ingti akehai aphan aron re pen kenep abangke, Angtong Ingti pini arni police atum aphan case pithu chok nangji. FIR ta ave, a-certified copy ta ave, a-case number ta ave, alangliphan jail kenep, ka-oinai lake, police atum aphan pini arni Angtong Ingti case pithu nangji. Chok ke de? Lalo. Lasi, lason thakthak, ilitum asar aphan, keklem kapatikutji aphan, non MP election along kapasiksakji aphan, ilitum aphan, songja an aphan name, lasonsi nangklempo. Sitame ilitum pherere, pherere, kapherere der abangke, ilitum asar aron kachini pame, lapen ilitum an alangli alongsi ilitum charlidun longlo. Lasi, non kevangji ahut tame, APHLC along nonke, along tin, a-mass joining ta, bang 1000 pen akekom ke non theklongle. Lasi atum kachephere, Bongo Sena atum kachephere, lapen non BJP la itum APHLC atum aphan tangka pen nangnam un-edet. Candidate kedo-an aphan tame inut aphan ta poisa kipi pen nam un-edet. Amatsi non abangke BJP atum keklem abangke APHLC along kedotang asongja atum aphansi nangkenep bor-i aphansi kabor-i. Lasi laso along itum kadokave ta chepangtang pame nangji, chingkai pame nangji, lalote itum non ahoi MP election ke itum asar aphan kapahai unlo, lapen non council tame itum PO pen itum kachari longji aphan itum klem ponlongpo. Lasi neli ahin pen apor en ponlo, neli lam ningjelo te ding chukmuchot tahai. Lasi la-an jaisi neli kejoin atum aphan tame, alanglitum aphan tame itum ning kangsam pen neli tame dengdunlo. Ansose APHLC pangtang nang, Volongkom aji arat tame ansose pangtang nang, la-ansi neli lam ington pon.